jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa-apapun mari kita lihat bagaimana sebelum perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrakan. Isra itu maksudnya perjalanan malam. Bani Israel itu kaum yang berjalan malam. Jalan malam, siang tak berjalan, malam berjalan. Berjalan dari negaranya. Tapi kalau sekarang ni Palestin itu dituntut tanah yang dijanjikan, betul tak? Tanah yang dijanjikan. Tak siapa kasih janji dong. Menurut orang, menurut kepahaman orang itu tanah yang dijanjikan. Menurut orang. Sebelum bermulanya Isra, peristiwa perjalanan itu, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berlaku satu proses pembedahan. Dulu lagi, antara dia ada pembedahan ni lama sudah. Cuma hospital dia adalah. Masalahnya kalau sekarang proses pembedahan baginda Nabi itu pada sekarang ni mati orang tu. So, tidak bius. Nabi itu operasi tidak bius dan dia sedar, dan dia sendiri yang meriwayatkan itu. Dia sendiri yang menceritakan tentang perjalanan proses pembedahan itu, Nabi sendiri yang menceritakan. Artinya Nabi sedar, Nabi tengok dia akan buat apa. Kata baginda Nabi Muhammad SAW, dia dibelah dan bermula daripada leher ni, maka leher ni sampai ke bawah perut. Yang membuat pembedahan, yang jadi doktor masa itu Jibril alaihissalatu wassalam bersama dengan yang membantu dia Mikail alaihissalatu wassalam. Ini kapten para malaikat lah. Jibril ni dia ketua, dia kapten, dia penghulu para malaikat. Setelah dibelah dada Nabi SAW itu, Mikail mendatangkan air Zam-Zam, lalu dibasuh, dicuci hati Nabi. Itu tidak bermaksud hati Nabi itu kotor, tidak. Ini kata ulama memperteguhkan. Lalu ada dua unsur yang dimasukkan di dalam hati Nabi. Nah, ini kita kena perhatikan jemaah. Ketika saya sampaikan ini, coba kita ingat. Nanti dia ada kaitan nanti di ujung nanti. Baru dia ada connection. Baru nanti kita pulang rumah, kita mulai faham. Oh, begitu rupanya. Unsur yang pertama, malaikat Jibril memasukkan dengan iman. Ingat, iman. Apa dia? Iman. Yang kedua, hikmah. Para mufassir bilang, dan sebagian pada hadis bilang hikmah itu ilmu. Betul lah. Hikmah itu ilmu. Setelah selesai proses itu, kita cut ceritanya. Cut lagi. Mana panjang betul ni. Baginda Nabi Muhammad SAW diperjalankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallazi asra. Maha suci Allah Subhanahu Wa Taala yang memperjalankan bi 'abdihi. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala memulakan ayat yang pertama daripada surah Al-Isra itu dengan kalimah Subhan, Maha suci? Jarang sekali. Kerana bahwasanya jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita kembali sebelum ayat ini turun, kita kembali kenapa ayat ini turun. Bahwasanya ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu setelah kembali daripada Isra Mi'raj itu subuh sampai di Mekah, dia duduk dan dia dalam bingung. Karena kebingungan Nabi itu, dia risau bagaimana ingin saya khabarkan peristiwa ini kepada kaumku. Kerana Nabi itu memang ditolak oleh kaum dia. Di antara yang menolak bapak saudara dia sendirilah, Abu Lahab, dan saingan dia Abu Jahal. Ini Abu Jahal dia punya saingan. Kalau ada orang yang kasih tahu Abu Jahal itu pakcik dia, salah. Abu Jahal itu dia punya saingan. Ketika baginda Nabi Muhammad SAW sampai di Mekah ketika itu subuh,
selesai subuh lah. Nabi duduk-duduk diam-diam gitu-gitu. Maka datang seorang provokator yang cukup terkenal di bumi Mekah ketika itu. Dan dia pintar. Abu Jahal. Abu Jahal ini namanya bukan Abu Jahal jemaah. Namanya Abu Hikam. Bapak pintar lah gitu. Dalam bahasa kita bapak yang paling pintar-pintar lah. Bapak paling pintar betul. Tapi Nabi menggelarkan dia Abu Jahal. Kenapa dia digelar Abu Jahal? Karena bahwasanya Abu Jahal itu bukan dia tidak percaya akan apa yang Allah turunkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Percaya. Riwayat menyatakan Abu Jahal, Abu Sufyan dan ada seorang lagi, 3 orang ini best friend ini. Abu Jahal, Abu Sufyan, ada 1 orang lagi lelaki, memang best friend. Setiap malam kerja orang ini memang pergi mengintai di rumah Nabi. Bukan mengintai apa? Bukan sekoding apa-apa. Paham ni. Diorang cuba mendengar apa yang Nabi baca. Nabi terima wahyu, Nabi baca dan diorang dengar, tapi tidak serentak lah. Dan ketiga-tiga ini pun saling tidak tahu pun. Ini malam Abu Jahal pergi, Abu Jahal tengok ada geng keras dia. Abu Sufyan tiada, aku lah pergi. Abu Sufyan tengok Abu Jahal tiada, dia pergi. Kawan dia 1 orang tiada Abu Sufyan, Abu Jahal, diorang pergi. Mendengar. Satu hari bertemu dalam 3-3 berjumpa, meeting. Kau semalam kau gimana? Abu Jahal tanya Abu Sufyan. Kau mana? Yang mimbar satu ni, kau gimana semalam? Bilang Abu Jahal. Abu Jahal kan kapten, ketua. Biar pecah di perut, jangan pecah di mulut ya. Saya setiap malam kadang-kadang saya pergi mengintai di rumah Nabi, mendengar apa yang dia baca. Sama lah. Abu Sufyan bilang pun, iya sama. Member satu pun, ya. Oh, aku pun sama ni. Monong. Ketiga-tiganya muat itu rupanya. Lalu Abu Sufyan bertanya kepada Abu Jahal, menurutmu bagaimana? Apa yang dibaca oleh Muhammad itu menurutmu bagaimana? Dan saya ingin kasih tahu sama jemaah, kita kena fahami bahwasanya bangsa Arab Quraisy ini merupakan orang yang pakar dalam ilmu syair. Mereka adalah orang yang pakar dalam ilmu penulisan. Mereka adalah orang yang pakar dalam ilmu tata bahasa. Dan tidak ada bahasa di dunia ini yang boleh menandingi bahasa Arab, terutama sekali dalam bahasa Arab apa? Quraisy. Tidak ada. Satu perkataan itu saja boleh sampai 60 makna dia. Kita mungkin satu perkataan itu mungkin terkait-kait 2 saja mungkin. Tidak bahasa Arab ini. Bahasa Arab ini. Mereka sampai 60. Satu perkataan itu dia boleh dimaknai dengan 60. Maka Abu Sufyan bertanya kepada Abu Jahal, menurutmu bagaimana? Karena apa Abu Sufyan tanya begitu kepada Abu Jahal? Karena Abu Jahal memang orang yang pintar, orang yang cerdas, orang yang mahir dalam ilmu bahasa, tata bahasa, campion, penyair. Lalu kata Abu Jahal, tidak ada satu pun yang dapat menandingi akan apa yang Muhammad baca itu. Dan mustahil ini daripada Muhammad. Mustahil. Kan orang tahu Nabi Muhammad itu tidak pandai menulis pula. Ummi, tidak pandai menulis, tidak pandai membaca. Tapi jemaah kena faham, umminya baginda Nabi Muhammad SAW itu tidak pandai baca, tidak pandai menulis, itu bukan kecacatan. Kena faham? Itu merupakan satu mukjizatnya baginda Nabi Muhammad SAW untuk menafi akan bagaimana masyarakat Arab ketika itu, Arab Quraisy ketika itu, yang kafir itu menyatakan Nabi Muhammad itu sendiri yang menulis akan wahyu itu. Bagaimana Nabi Muhammad mau tulis? Dia sendiri tidak pandai menulis. Tapi kalau kita tidak pandai menulis, tidak pandai baca, itu memang apa yang saya sebutlah. Tuan-tuan tahu lebih itu. Memang sukar sekali lah untuk diterima. Tidak pandai menulis, tidak pandai membaca. Kurang dia orang habis sekolah menulis pun sepandai, membaca pandai, membuat menulis sekolah negara. Permainan ni. Allah.
Maka ketika Abu Sufyan bertanya kepada Abu Jahal, "Ya Abu Jahal, apa menurutmu bagaimana?"